Aijja 15 tarík Disembor, 2016 bicíbbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Bucdon elaka Foimalir mazé raitta uggúa bazde tunor mazé oin dóriyaré Ruáingar gór duan zan giyé goi. Bucdongor lamattú Sindi Barangor elakar mazé ekzon Mogor fuaye luntin loi mili Ruáinga ókkolottu thiañ luwat asé. Mongdur uttore Naribilor mazé giyé de hailla militariye becá-becí zulum goijjé Ruáinga ókkolore. Amerikar New York Cityr mazé uggúa demonstration goijjé giyé de hailla 14 taríkor din. Aijja arekbar Ludengor mazé militari goli Ruáingar mal doulotore lut goijjé. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Giyé de raitta Bucdongor Foimalir mazé raitor dergúa bazde tunor mazé oin dóriyaré Ruáingar 10cán gór, 11wán duan furi giyé goi. Zeçé fúañti uggúa Ruáinga gura fua furi giyé goi, ar uggúa becá-becí zohóm faiyé, ziín Kobir Ahmodor fuain. Ar oin dóijje de woktor mazé dháke lunthíng accíl, lunthínge honó Ruáinga ókkolore uzaitó no de, ziyanolla Ruáingar gór adde duan furiyaré sái ói giyé goi. Yá baade yó aijja bout din foijjonto óiye de Foimalir elakar mazé Mogor fuain ar ziín fulic lunthíng asé, militari asé, hítara noya noya hórkot ókkol goríballa sailde híin Ruáinga ókkole deikké. Yíantu buzédde mamala yían ódde hítara goijjé hén hoiyaré Ruáinga ókkole ehón foijjonto hoói no faillé yó antas gorér. Yá baade becá-becí gór ókkol furi giyé de éçe bútottu Muhammad Hásen, Hálu, Abdul Hákim, Rumaiya, ar Korimulla, Foiyas, Abuya, Ali Ahmod, itarar gór. Bucdongor lamattú Sindi Farang elakar mazé uggúa Mogor fua, zibar nam Zowin, bafor nam Sansoi. Íte Ruáinga ókkolottu zetará murar hañsar mazé két hola goré hítarattú 1000 thiañ luwat asé. Ar híyanor mazé ekkán lunthíngor sekéng asé, hítara loi miliyaré ziín két hola murar hañsat goré hítarattú két holar zaiti fottí ekzonottú thókañca luwa foré 1000 thiañ dóre ekkán. Yá baade yó ehón 26 dhong ziyán Kiyadinga fara asé, hé farar hodún Ruáinga ókkolottu famboro asé murar hañsat, famboror mazé zaiti ekzonottú 12,000 thiañ dóre loiyé ekkán famboror fisé. Héndilla ódde Sindi Farang Sansongueng hoóde híyan mazé yó hokkán famboro asé, zetarattú ehón 1 lak thiañ dóre mager. Héndilla hámica Zowin hoóde híte Mogor fua lunthín loi miliyaré Ruáinga ókkolore zulum gorát asé de híyan Ruáinga ókkole hár din zanar. Giyé de hailla Mongdur uttore Naribil hoóde fara yíanor mazé binnár thaimor mazé 85 nombor theramottu 100 foijjonto militari farar mazé goliyaré Ruáinga ókkolore becá-becí zulum goijjé. Ar zeçé Mogor fuain bec accíl, Haimfara Mapparar, Rimmada Mapparar, ar Kiyurfara Mapparar. Iínor Mogor fuain asé de híin bec hísa Ruáinga ókkole siníyo. Ar hítara goli baade foila cúrur mazé maiyafuain ókkole dhoraiyaré kessú maiyafuain ek zagar mazé dola óigil goi, híyot zai baade maiyafuain ókkolore beizzoti goijjé, gaar mazé hát lagaiyé de híyano zana giyé. Yá baade ar Ruáingar gór ókkolor mazé goliyaré zedún mal saman faiyé beggúlun lut goriyaré ek zagar mazé dola gorí raikkíl, ziín zabar cómot mazé loi giyé goi. Ar hítara militari goillé de woktor mazé foila cúrut sóol zogoraiyé, ar motto goru zogorai, tarár gín tará endilla Ruáinga ókkolor sóol goru zogoraiyaré háiye yó. Zabar cómot mazé Ruáinga ókkol muúntu foijjé de héndilla sair zonoré dóijjil, zeçé dui zone eri diyé, ar dui zone ehón foijjonto hóbor nái. Ar uggúa Ruáinga ódde ítarar muúntu foijjé de éçe dóriyaré becá-becí maradára goijjé, matá foijjonto fáçi diyé. Yá baade yó 4,60,000 thiañ thiañ yó gunári loiyé, zibar nam Cukkur. Yá baade añcthoán foijjonto motorsaikel giyé de hailla Raimma bilottú loi giyé goi. Oinno mal saman baade, ziín dhoóñr dhoóñr dabair duan ókkol accíl, oinno malor duan ókkol accíl, iíno saf gorí báñgi súriyaré ziín faiyé híin loi giyé goi. Aijja binná fójoror baade ódde Arkanor thaim, Mongdur uttore Ludeng hoóde fara híyanor mazé giyé de hailla Naribilor mazé accíl de dhái híba militarir Ludeng goillé de woktor mazé Ludengor kessú morotfuain ókkol accíl de híin farattú neeli giyé goi. Foila cúrut ítara farar mazé goillé de woktot ekkán muúntu duan foijjé ziyánoré báñgiyaré saf gorí, mal saman accíl de híin hítara kessú háiye ar kessú nuksan goijjé, saf gorí hótom gorí félaiyé. Hoddúr aiccé dé héçe ekkán góror mazé motorsaikel deikké, motorsaikel híanou báñgi félaiyé, ziyán Háirul Amin bafor nam Cukkur híbar. Yá baade ammottú arekkán góror mazé góille dé woktór mazé ódode ekkán motorsaikel faiyé, ziyán Idris bafor nam Lukman, híanoré leigiyé goi. Endilla foittó din hár fara ókkolor mazé góli góliyaré Ruáingga ókkolor mal doulot ziín asé híin saf gorí Mogor háta Mog fara ókkolor mazé nizar goi. Ehón asé dé Ruáingga ókkol ziín siríf bana nizor jisim gán loi ar foran gán loi asé dé hían zanaiyé. Giyé dé háilla 14 tarikór din Amerika Niu Yorkor mazé uggúa Ruáinggalla bóliyaré dhoóñr hórtal goijjé, ze hórtal lowa 11 bazottú lóti cúru goríyaré UN Assemblyr muúntu 1 baze fán foijjonto goijjé. Ar hórtal íbar mazé maiyafuain foijjonto 36 zon házir óiye, 100-or uore morotfuain ókkol házir óiye. Ar oinno komiuniti ókkol ziín Muslim komiuniti ókkol asé, hás gorí Bangladec, Pakistan, oinno oinno komiuniti ókkoló hórtal híbar mazé házir óiye. Ar hórtal híbar mazé ítara dhimán ókkol raikké dé, ehón Arkanor mazé Mongdur mazé Ruáingga ókkolóre Borma gormane zulúm gorédde yíanor uore UN or kanun mutabek UN ottú aman fouj fáisala goríbolla, aman fousoré Arkanor mazé de façaiyaré Ruáingga ókkolór héfazot goríbolla bóliyaré ítara dhimán ókkol raikké, aró becá becí dhimán ókkol raikké, ziín ítara hórtal fúrai baade zeçé ziyán foóñsa foré héndilla foóñsaiyé dé yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, muúmikká aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.